نعمته الصالحات الذي أمدنا بنعمة الأمن والإيمان، وأمدنا بنعمة السلامة والإسلام. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin, sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku engkae hadir. Alhamdulillah, loni mai nasimata ipangolo enrengnge simata ipakatanre werekkada asukkurukeng tenrigangkata ri ale malebbi'na Puang Mappancajie. Iya engkae nassabari natopada engka pole ilalenna iye subue. Mamminasa pasilennerengngi siddie pakkasiwiang malebbi, sarekkoammengngi nato wedding mancaji atanna Puangnge masero lebbi. Ipasilennerengngi akkattana pakkasiwiangnge. Tennapodo mancaji lalengngi nassabari nato wedding pada ipassalama, narilolongengngi riona nennia jello'na Puangnge. Sehingga insya Allah kita termasuk hamba-hamba Allah yang akan mendapatkan kemuliaan hidup di dunia. Lebbi-lebbi pa alebbireng riolo alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri akhirat. Salawa nennia mappassalama masse'i ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie nabi maladde'e marilaleng batena mappoji ri umma'na. Maladde'e simata maccerinna ri umma'na. Olehnya itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, siagae eganna gau-gau malebbi enrengnge gau-gau mappakasau kininnawa, iya maladde'e naita Nabitta ri lalenna akkatutungenna, salah satu di antara sekian banyak hal-hal itu iyanaritu narekko pada naitai umma'na mabbere jama. Itulah sebabnya Sayyid Ramadan Al-Buti, seddie tu panrita masahoro, malamu parissengenna enrengnge pahang agamana. Dalam satu kesempatan beliau pernah menceritakan, yero Nabitta subu paccappurennai melo'na lele ri pammasena Puangnge, nabukkai pallawangenna bolana sibawa masigi'e. Beliau mengangkat tirai rumahnya, tirai jendelanya, dan menyaksikan sahabatnya dalam keadaan berjamaah. Saat itu, iyero Nabitta naitani sahaba'e mabbere jama, pada lebba idi aga iye engke papole makkukue, marennui Nabitta. Tapi iyero rennunna Nabitta, iro riona Nabitta iye. Onro riona Nabitta magi nengka tappa maddunu uwe matanna napakkuarennu. Jadi, iyetu tauwe pa iko marioi, biasa maneng muki joro mario kapa di? Biasa muki. Atau de to kapa nati to masara tuttu. Pangka toje tu tau pa megangngi sarana na iya riona. Tapi engka to tau Engka to nengka wettu namario, engka to nengka wettu namasara. Niga nairo alena tu mabbicarai, idi tu. Iyaro Nabitta, Pak, marennui, tapi napakkua rennu, maddunu we matanna Nabitta, napakkua rennu. Lantas ada ungkapan yang keluar dari Rasul. Aga naseng Nabitta? Said Ramadan Al-Buti menceritakan, makkeda Nabitta iro wettue nitanai umma'na mabbere jama, "E Puang, e Puang, narekko iye mancaji subu paccappurengngi ri iya, kalau seumpama subuh ini merupakan subuh terakhir dalam catatan kehidupannya Muhammad, de' to umaladda masara Puang narekko tale taro-tarota." Magai? Nasaba iyako male taro-taromu makkokkoe Puangnge, engkana wappesabbiang ri yolona Puang Allah Ta'ala, engkana wappanangkureng makkeda, "E Puang, mualai nyawana Muhammad makkukkue, sau rennukku nasaba magi saya tinggalkan umatku dalam keadaan berjamaah." De' namarigaga. Iyako meloki male taro-tarota makkukkue, idi mani. Nasaba magai, takko wite ummakku, usampeang pakkita mate ummakku. Nasaba temmakkulleni upakengka watakkaleku mabbere jama subuh. Maka jika seandainya ini adalah subuh terakhir, ya Allah, maka saya tidak akan pernah menyesal. Magai? Lo salaiwi ummakku, riga engkana papole pakkasiwiang. Jadi, iyatu pappolewi pakkasiwiang, jama-jama papole rennu itu. Iya nengka to papole pakkasiwiangngi, Pak. Idi natu tau maladde napurennu Nabitta. Kitalah orang-orang yang senantiasa dimuliakan oleh Allah. Bukan hanya dimuliakan oleh Allah, tapi dibanggakan oleh Nabi. Bahkan dalam hadis qudsi kita biasa mendengarkan, namu maga cekna Puang Allah Ta'ala ri tassiddie kampong, yekko sella-ellani pappedecengngi sibawa pappeja'e, mabbali bolani to madecengnge sibawa to pasalae, temmakkulleni makkampara to madecengnge nassabari tau, napakkegunani teppe kaminang mariawana. Mereka diam bukan berarti mereka setuju terhadap keburukan, tapi nale mareppie, mitauka narekko akkamparangengngi, taroni wola laleng kaminang teppe malemmai. Apa itu? De' nengka namanyameng pappeneddingngi, Pak, ketika ada maksiat yang ada, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, namoni maga cekna Puang Allah Ta'ala, yeko pada nitani tauwe sella-ella ja'e nennia pappedecengnge. Tapi kata Nabi dalam hadis qudsi itu, yeko engka mopa nita Puang Allah Ta'ala pabbere jama, yeko engka mopa nita Puang Allah Ta'ala pabbere jama, Pak. Yang pertama dalam hadis itu disampaikan, ummaru buyuti, orang-orang yang senantiasa menziarahi rumahnya Allah. Nala sarati le mabbere jama, Pak, maka iyanatu, Pak, pattolla abala kaminang mammulang, iya weddingngi pabelaiwi abala ri tassiddie kampong. Kita inilah orang-orang yang Allah pilih. Nasaba eganna je tau pole, Pak, engka iya wettue. Berapa banyak orang yang hadir di tempat ini bukan hanya membawa kebaikan untuknya, tapi pada ibawa decetta, Pak, ibawa toi decenna pakkampungnge. Maka iyanatu kanja'na, Pak, narekko mello doangngi toi napada to makkaming. Karena di antara doa-doa itu ada doa yang diijabah oleh Allah lewat mulut yang mengatakan amin. Bukankah kita sering mendengarkan, jika suatu kaum berdoa dan yang lainnya mengaminkan doa itu, illa ajabahullah. Narekko engka to marello doang dan yang lainnya mengaminkan, maka itu adalah doa yang akan diijabah oleh Allah. Siapa? Ada orang yang berdoa dan ada yang orang yang mengaminkan. Saba iyaro dipappada illo maneng assalamakengnge. Makanya mohon maaf kalau ada yang tidak sependapat dengan saya. Iyanatu saba'na, Pak, Salah satu rahasia terbesar di dalam doa kunut itu, nasaba iyatu doa kunut e, Pak, engka rahasia okko tu. Di antara bait-bait doa rahasianya itu, Pak, sering kita baca, bahkan kita dengarkan dan kita aminkan. Biasa ibaca, "Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman, wa barik lana, wa barik lana fima a'tait." Puang, tapabbarakkai Puang sininna pabberemu. Apakah hanya berkah untuk imam? Tidak. Mabbarakkai ri to mabbacae, mabbarakka to ri to makkamingnge. Wa barik lana fima a'tait. Kemudian disambung, "Wa qina syarra ma qadait." Nasaba iyatu tauwe, Pak. Iyatu tauwe, iyako engka tau tattamba umuru'na, mesti engka dua naruntu. Yang pertama, immagi pappetoto madeceng, yang kedua, immagi pappetoto masala-sala. Dan setiap umur yang bertambah, pasti kita akan dapatkan ini. Engka gau-gau wedding mappasau kininnawa, engka tau gau-gau wedding kasi simata mappissi nyawa. Ada perkara yang dapat mendatangkan kebahagiaan hari itu, tapi tidak sedikit juga mungkin ada peristiwa yang dapat membuat kita bersedih. Makanya kenapa kita minta tabe? Iyanatu saba'na, Pak, narillau. Wa qina syarra ma qadait, Puang. Engka amma napappetotoku masala-sala iye essoe, Puangnge, tapabelai memang. Segala takdir-takdir burukku, ya Allah, jika sekiranya di Lauhil Mahfuz telah tercatat bahwa hari Rabu engka abala melo polaika, engka paccalla melo polaika, barakka'na paddoangetta, Pak. Wa qina syarra ma qadait, tapabelainga. Wa qina syarra ma qadait. Segala ketentuan-ketentuan burukmu itu, ya Allah, tapabelainga. Jauhkan itu, ya Allah. Kenapa? Nasaba yero idi, Pak, mesti engka pappetoto pura simata natorokaki Puang Allah Ta'ala, entah baik atau buruk, tapi to makkareso, pekko carana nawedding mabela itellae pappetoto masala-sala. Salah satu yang dapat menolak takdir buruk itu tidak lain dan tidak bukan adalah apa? Doa. Doa, Pak. Nasaba de tu gaga tau, Pak, temmawarakka paddoangeng. Tabe, jangankan orang seperti kita. Aja'na to bangsanana idi. Iyero nabitta, engka abiasangeng madecenna ye, de napaliwengi tassimingguwi. Dalam satu minggu itu, iyero nabitta biasa nalella bolana sijinna keluargana, Pak, lo nasiarai. Itu kebiasaannya Rasul itu. De napaliwengi tassimingguwi, Pak, nasiarai. Appona galo nacellengi, manittunna galo naitaita, amurena galo nasiarai. Iyenatu saba'na engka ayat nonno okko akorangnge, Pak, nasaba yero wettue nabitta nasuroi manittunna sibawa ana'na mattinja. Aga naseng itu rappengngi mattinja? Tinja di nazar, dalam bahasa agama itu nazar. Iyero wettue, Pak, iyero nabitta laowi nasiaraiwi ana'na sibawa manittunna. Lettu'i bolana Sayyidina Ali sibawa Fatimah, takko nitai appona malasa. Sayyidina Hasan sibawa Sayyidina Husain malasai. Jaji iyaro nabitta nitana ronangngi appona malasai, napadangngi manittunna. Maji na degaga tu pakkuragamu mitai anakmu malasa. Karena kita yakin dan percaya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, meskipun nulle makkuragai Sayyidina Ali sibawa bainena, Pak, tapi mereka kan adalah orang yang kurang mampu. Sidapi-dapi to pakkinanrenna, padahal manittunna sibawa anakna Nabitta. Makanya saat itu, ye, makkedai Nabitta, "Iye pale narekko cappu pakkuragano, apa malasa ladde i anakmu te, ke pada ko mattinja'ko. Ke pada narekko mattinja'ki." Jaji iyaro nangnge Sayyidina Ali, Pak, nasaba malasa anakna makkuaro. Napigau'ni anu iya engka naparenta Nabitta, mattinja tongeng. Pak, biasa tu idi, Pak. Iya ko talleppuni aje pakkadang, cappuni pakkuraga, biasani ketinja-tinja. Di? Biasa ki? Biasa ki mattinja? Iya, iya, iya. Iyaro tinja'e, Pak, nazar itu tidak salah. Iyemi tu nasala tinja'e, narekko tinja sala ipau. Apa yang disampaikan Ali saat itu? Iye pale ko makketu, taro na pale mappuasa tellungngesso. Sebab malasa anakku. Qaddar Allah, iyero tempona napasilennereng tinja'na, Pak. Napapole ro tinja'na tappa engka tongeng perubahan ri anakna. Yang tadinya sakit keras, perlahan-lahan Allah angkat penyakitnya. Jadi nanti kita coba angkat rahasianya, Pak, bahwa ternyata nazar itu merupakan alternatif terakhir. Narekko pura manenni ijama resoi, Pak, maka terkadang kita bernazar hanya untuk mendapatkan kemurahan dan maha rahmannya Allah. Mappuasai. Tapi sukku samanna melo'na mappuasa, Pak, nasaba to temmaka-maka, de'gaga gandong pancaji roti wedding nanre, de' to gaga karoma wedding napake manre subuh. Jaji iyaro Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatimah engka to ciddi pattettenna, Pak. Nasaba melo pasilennerengngi tinja'na, gangkanna appakkuamani, Pak, nanre subuh. Wae mani. Wae mani napake manre subuh. Walhasil, iyaro wettue, Pak, napasilennerengngi puasana, ketika saat itu dia berpuasa, mattengngangngi mappuasa, Pak, laowi kasi sappa pappedalle, natakko engka pappedalle, napaggandong. Iyaro gandongnge, Pak, gandong mabbulu-bulu mopa, gandum yang masih berbulu, jadi masih butuh diolah. Sukku samanna, iyaro purana kasi nanampu dan sebagainya, Pak, natapini dan sebagainya, makkabbuai roti lima. Sigenna-gennareng. Lima tau. Alena, benena, pattettenna, sibawa anakna dua, lima. Iyero melona pabbuka, nabacani paddoangenna tekko me buka, tappa engka tau isaliweng pola gora. Aga napau? Ali. Mettani naseng, nengka to runtu anre. De nagaga pakira-kira wedding tulungngi narekko tania idi. Maliwa saladani je. Cellengngi Pangulutta Ali. Makkeda, "We, maperri tongeng iya tu, padahal iro kasi nangnge agage, Pak, meloni nabuka." Sisenna pura nacellengngi, Pak, nakkeda engka tongeng to maladde parellu, Pak, napayangi benena jolo, magamotu. Engka jero to parellu saliwengngi, melo mekko ga mabbereangngi tu anu melo i monre. Nakkeda benena tabbarani. Napadassi anakna ero nangnge to tokko-tokko lasai. Idi, Nak, magamoku. De marigana rekko tabbereang agagatta, nakkeda anakna itabbereanni. Jadi iyaro agaga melo e, Pak, nabukang, nabbereassi ko tauwe. Jaji aga mani pale nabukang, werinu si. Werinu yanre subuh, werinu toi bukang. Sampai ketika itu, Pak, tellungngesso napasilennereng iyaro puasae. Makanya Allah di dalam surah Al-Insan itu, iyena passabareng, Pak, nanonno ayatna Puang Allah Ta'ala di dalam surah Al-Insan. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ilalenna Akorangnge. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yauman kana syarruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan. Hari pertama dia puasa, orang miskin yang datang minta makanannya dan diberikan. Hari kedua, ketika dia akan buka puasa, niga siple tau engka, wa yatima. Anak biu-biu sikasi engka mappala, isuro anu melo'i nabuka, nabbereassi. Hari ketiga seperti itu, siapa yang datang? Wa asira. Siapakah wa asira itu? Orang-orang yang dalam tawanan. Datang untuk minta makanan dan diberikan, Pak. Jadi intinya ayat ini, Pak, makkeda iyako meloko mitai kanja'na asellengenna tauwe narekko engka tau selleng de' namasekke. Karena kebaikan itu, Bapak dan Ibu, biasaki narampengeng guru. Makkeda iyako engka to masawala waramparanna na alena tomi manynyameng-nyamengi, de'pa tu nianggaki patodi. Karena kebaikan itu mesti dirasakan oleh orang. Kalau seumpama harta kita ada, harta kita lapang, dengan harta itu kita bisa berbagi. Kita tidak mampu dari sisi harta, maka kebaikan yang lain bisa diberikan kepada orang. Dengan cara apa, Pak? Pakanjaki ada-ada. Aja tapubbai ada iya weddingngi papole solangeng ininnawa. Betapa banyak orang hari ini, Pak, mereka tak mampu bersedekah dengan harta, tapi dengan tutur kata yang baik dia bersedekah. Iya ko temmakamake pale waramparatta, Pak, iya tonaro pappedecetta ipake massidekka. Rampe-rampe decengetta, pau-pau kanja'ta, ada tongetta. Maka semua itu akan menjadi pahala sedekah. Cuma tabe. Iyanatu saba'na, Pak. Iyero Nabitta mello allinrung metoi, Pak, pole ri sipa sekke. Makanya kemarin di Masjid An-Nur itu sempat ikirampe paddoangenna Nabitta. Bukankah di antara sekian banyak doanya Nabi itu, biasa Nabitta millau, "Wa a'udzubika minal bukhli wal harami." E Puang, tapabelai laloka pole ri sipa'na tau sekke'e sibawa sipa'na tau aga jasenna, wal harami. Tau maulu. Wal harami itu maulu, Pak. E Puang, tapabelaika pole ri sipa'na tau sekke'e sibawa tau maulu'e. Kira-kira narekko engka tau maulu, Pak, makanja ga atau de? Makanja atau de? Oh. Apa iyetu te, Pak, ko maulu i dua mi. Iko tania alena cau tuo, pakkunranna cau. Kenapa Nabi minta seperti ini, Pak? Aja ammana murapi'i amatoangemmu, mupukennai sipa-sipa maulu'e, Pak. Itu kan bisa menyusahkan. Maka apa salahnya kita memohon kepada Allah, "E Puang, tapabelaika pole sipa maulu'e." Makanya saya sampaikan kemarin di Masjid An-Nur, makkeda, iyeko engka tau, Pak, melo ipabelaiwi pole ku sipa maulu'e, aja massekke-sekke. Bapak, tapakkita-kita matatta. Iyeko engka tau, Pak, matoa makkukkue ipiara-piara, Pak, pasti malabo itu tau. Iya nengka to mabiasa malabo, insya Allah. Barakka'na iyatu matu pabbereta, pa'nassabari, gangkanna weddikki ipiara-piara ri Puang Allah Ta'ala ri paccappurenna akkatutungetta. Makanya kan itu harta kan berdoa, Pak. Itu waramparangnge, narekko melo ipessu, engka memang tellu paddoangenna. De'pa nato mannia idi, Pak. Belum sempat kita berniat, harta itu akan berdoa. Ada tiga doanya harta untuk orang-orang yang gemar memberi. Tania idi mello doang, Tapi waramparangnge millau doangekki. Apa itu? Yang pertama, harta akan berkata, "Kuntu faniya fasirtu baqiya." E Puang, melo na salai itu atammu. Tapi nasaba engkai mabbere Puang, waramparangnge marelo ko Puang itaro kaple Puang marenreng okko alena. Jaji, iko engka tau, Pak, melo iparenrengi waramparangnge ko alena, abbere laloki. Kenapa? Kebiasaan memberi itu menjadi bagian daripada doanya harta. Karena harta akan meminta kepada Allah, "E Puang, iyako engka atammu masawala mabbere, tarona marenreng okko alena, nasaba magai, de to gaga passessarenna, de to gaga sesse'na waramparangnge, Pak, narekko monroi ri sese'na to makanja'e teppe'na." Itu doanya harta. Yang kedua, harta akan berkata, "Kuntu qalila fasirtu kathira." Sitongeng-tongenna Puang, melo na kasi tu makkurang. Iyako engka to mabbere Puang, iyako nite mata di nasukku naluru mabbere nasaba ininnawa madeceng tappa nita te kurang. Tapi ketika hartanya dia lihat berkurang, maka harta akan berdoa, "Fasirtu kathira." E Puang, barakka'na iyewe waramparang nabberengngi Puang tennapodo nassabari nawekke menceng pulana pappedalle'na. Itu paddoangenna waramparangnge, Pak. Dan yang ketiga, harta itu akan berkata, "Kuntu tuhfizuka wal ana yuhfizuk." Iyero tempomu malolo iko jagaika. Makanja batemu taroka, mupakanjaki batemu pabbirika. Na iyakiya namo makanja'na batemu pabbirika, de to nengka mutakkalupa timu mabbere to. Maka harta akan berkata, "E Puang, iyako narapi i itu atammu macoa, barakka'na pabberena Puang, iya tosi melo jagaiwi." Nasaba magai, Pak, iyako engka to malabo mabbere, Pak, narapi i umuru'na matoa, sininna barakka'na pappassidekkana, sininna barakka'na pabberena, iye maneng naro manganrong-anrong ko elona Puangnge. Makkeda, "E Puang, iya tosi melo jagaiwi iye atammu." Jaji engka tu, Pak, engka tu aga-aga, Pak, napancajingaki Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi naweddikki ijagai. Salah satu di antara caranya Allah menjaga kita itu nasaba pabbereta. Makanya rahasianya, Pak, iyako meloki mabbere, yang pertama, itai niga tau kaminang parellu. Utaneki jolo. Kega lebbi mega appalanna? To massidekkae atau to mabberewe pappinreng? Tega? Ya, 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 ya. Mai di, Pak. Ha. Tega mega appalanna? To massidekkae atau to mabberewe pappinreng? To mabberewe pappinreng. Masya Allah. Magi na mega appalanna, Pak, to mabberewe pappinreng daripada to massidekkae? Nasaba iyatu to massidekkae, Pak, wedding jaji engkamo agaganna to dari sidekkae. Tapi iyatu to minrengnge kasi, de tongemmi tu gaga appasidapirenna nalo minreng. Makanya orang yang memberi di saat orang betul-betul butuh, maka tapattamani paddoangetta akko tu ilalang. Masukkan doata untuk itu. Makanya makkeda tu to accata, iyako riolo to mabbere to, to tajang terima kasih, mappammula makkokue. Iyako idi mabbere, idi jolo matterima kasih, nappa matterima kasih to ti iwerengngi aga. Aga saba'na ye? Nasaba iyako idi matterima kasih makkebettuang, e pada buraneku, e pada kunrekku. Terima kasih banyak tatarimai agagakku, ubantuki nasaba magai. Iyako mutarimai agagakku, berarti engkana tu wedding bilika tottonrengi i waramparakku yolona Puang Allah Ta'ala matu. Iyanatu kanja'na to matterima kasih. Kita yang pertama kali bersyukur kepada Allah itu. Alamo kasi deceng engka lebbi-lebbi talengnga, Puang. Sarekkuammengngi lebbinna matu agagakku na engka wedding upake mabbere ri pada kuto ripancaji. Makanya orang-orang yang memberi itu, Pak, adalah orang-orang yang Allah rahasiakan kemuliaannya. Kenapa Allah rahasiakan kemuliaannya? Nasaba de'na irisseng, Pak. Kegai lima ipampeangeng agaga, Pak, mujarraba, Pak, dong. Kita tidak akan pernah tahu. Eganna tu iwereng agaga, Pak. Engka to malai agagatta, mungkin dia hanya berterima kasih dan bersyukur. Ada juga orang yang diberikan apa-apa, Pak, berterima kasih, bersyukur, dan mendoakan kita. Mega tu rupanna. Engka to yalang agaga ko purani alena nallupai. De'to namega makkoro, Pak, tapi engka. Makanya orang-orang yang memberi itu, Pak, mesti ipakanjaki metto. Iya ko madeceng ininnawata mabbere, maka lebih Allah akan berikan engkau kemuliaan. Makanya kan ada kalam ulama yang mengatakan, Pak, Iyako engka tau de'na nengka naddekengengngi waramparanna pessu'e, Pak, de'to nengka irekengengngi pappedalle imelo irengngi ri Puang Allah Ta'ala. Itu prinsip dalam hidup, Pak. Pada matu itu pakkasiwiangnge. Iyako engka pakkasiwiang ijama nati irekeng mupai, parellu tu kapang itamba-tambai. Jangan pernah berhitung terhadap kebaikan jika engkau ingin diganjar kebaikan yang tak terhitung dari Allah. Istighfar, tapamegai. Salawat tapamegai. Kenapa Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Kita harapkan agar kebaikan-kebaikan yang tak terhitung itu, maka Allah akan ganjar dengan kebaikan yang tak terhitung pula. Inatu rahasiana, Pak, guru-gurutta. Kenapa setiap gurutta biasa mengajarkan satu amalan, eganna ja agaga nappagguruang? Mappammula to moto tinro engka memeng. Tolosi massempajang duha engka memeng. Apakah kita mesti baca itu? Mesti kita baca, tapi tabe. Di antara sekian banyak amalan itu, Pak, mesti engka maladde yakkatenni. Nasaba de'na iya manenna tu, Pak, amalan-amalanni, Pak, situju maneng tauwe. Amalan itu, Pak, seperti obat. Engka tau, Pak, iwere pabbura, iya ko paracetamol nanre sicocok. Engka tau, Pak, iya ko mapeddi ulu, iya ko tania Bodrex nanre de'na sicocok. Amalan seperti itu, Pak. Ada orang yang mungkin cocok dengan amalan istighfar, maka didawamkan istighfar. Ada orang yang cocok dengan salawat, maka didawamkan salawat itu. Ada orang yang cocok dengan tasbihnya malaikat, maka didawamkan tasbihnya malaikat itu. Ada orang yang cocok dengan doanya Buraq, maka didawamkan doa Buraq itu. Makanya pribadi saya, Pak, tabe, pribadi saya. Iya ko engka agaga mewillau, Pak. Engka agaga mewillau, mesti engka dua jolo uparapa. Yang pertama, amalkan doanya Buraq. Yang kedua, doakan orang tuamu. Yang ketiga, baru kusebut hajatmu. Iya tosi tu idi mega, iya ku to mello doa, Pak. Eganna aga-aga illau, idi maneng. De mana gaga cedde lesso paddoangemmu ko tomatoammu la salama. Ta coba kita pikir-pikirki. Engka tau, Pak. Mappammula massempajang tahajud lettu subuh. Epo. Talengnga adisi-disingeng. Mata makkeda to alengnga adisi-disingeng tomatoakku umadisittu. E Puang, talengnga waramparang, alena siro. E Puang, talengnga awatang, alena siro. Tidak salah, Pak, tapi usahakan setiap doa-doa yang kau panjatkan, eganna paddoangeng wedding mubaca, Pak, maka usahakan awali doa itu dengan kau doakan dulu orang tua. Tomatoatta jolo tilo doangeng, Pak. Entah dia telah meninggal, entah dia masih hidup, doakan. Maka pribadi saya, Pak, setiap doa yang saya baca, setelah baca tahmid, setelah baca salawat, apalagi doanya, baca doanya Buraq. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Kenapa itu penting, Pak? Kita bertafaul dengan apa yang pernah dilakukan oleh Abdullah ibnu Umar. Sayyidina Abdullah ibn Umar massempajangi sibawa Nabitta, na purana mabbere selleng Nabitta, nakkutana, "Siapa yang membaca Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila?" Abdullah ibn Umar mengatakan, "Saya, ya Rasul." Maka saat itu Nabi mengatakan, "Tempona mubaca itu paddoangengnge, tabbukka babanna langi'e, makkaturu-turungeng malaika'e, melo watai paddoangenna to marillo doang." Maka kita bertafaul bahwa ketika doa ta akan cepat diijabah oleh Allah, maka salah satu di antara wasilahnya, baca dulu doa untuk orang tuamu, baca doa untuk doanya Buraq, Allahu Akbar kabira. Kemudian setelah itu, Pak, sampaikan doa-doa. Illauni, Pak. Iyako purani tillau doangeng tomatoatta, tillau doangengngi asalamakenna, tillau doangengngi riaddampeng dan sebagainya. Banyak, Pak, amalan-amalan seperti itu. Makanya, lesuka pemeng, Pak. Makkeda iyaro nangngi ayat iya engkae napanunnu Puang Allah Ta'ala yang menjadi asbabun nuzul turunnya ayat itu. Mabbere Puang Allah Ta'ala paseng. Makkedae, iyako meloko runtu'i cenninna iya tellae riona Puangnge, Pak. Tapaggurui aleta simata wedding mappassagena ri padatta rupa tau. Ini penting barangkali, Bapak dan Ibu. Nasaba, iyetu idi ye, degaga to mamminasa tellolongengngi decenna Puang. Maka, salah satu di antara jalan-jalan terbaik itu, Pak, ketika pahala-pahala kebaikanta jangan pernah kita hitung untuk mendapatkan balasan yang tak terhitung dari Allah. Yang kedua, tapabbiasai aleta mappelabo, tapassagene atitta nennia waramparatta. Sarekkuammengngi wedding nassabari, Pak, na itu matu barakka'na waramparang wedding pada jagaiki ri wettu paccappurenna katuotuongeng. Di akhir kehidupan itu juga kita berharap agar Allah merawat kita. Bagaimana wasilah Allah merawat kita? Maka sininna barakka'na pabbereta, Pak, napancaji barakka Puang Allah Ta'ala, itulah yang akan merawat kita. Engkopa, Pak, mawatang. Yang terakhir ini, masih ada yang lebih besar, Pak. Sedekah yang paling besar itu, iyaro passidekka kaminang battoae, Pak, yang langsung terangkat oleh Allah itu, salah satu di antaranya, Pak, adalah passidekkana tolinoe ri padanna rupa tau ri tujunna. Narekko engka tau pura solangi atinna, naluru naddampengeng passidekka loppo itu. Iyanatu passidekka kaminang maloppo tu. Kalau ada orang yang pernah zalim terhadap kita, kemudian tiba-tiba kita mampu memaafkan orang itu, maka itu adalah sedekah yang luar biasa. Magai, iyalai sipa'na Puang Allah Ta'ala. Allah itu, Pak, meskipun bagaimana besar maksiat dan dosanya hambanya, Allah tidak akan pernah menutup rapat-rapat pintu taubatnya. Magi rupa le idi kasi. Ada silappa na to macai, ada silappa na dipasolangi, gau-gau cinampa, gau-gau melo isalai, Pak, naluru ya sisalangi. Makanya tu accata napaggurungaki, namo maga paddittai, agguruki mabbere addampeng magai, emmakangi elo, sappurukangi pappenedding, tennapodo iyanatu mancaji passidekkamu kaminang battoa. Kisah nyata, Pak, sebelum saya tutup. Kami pernah ceramah di salah satu kabupaten. Puraka macceramah, napadanna iro to mareppe'na ro. Utanaiwi, makkedaka iro Puang macua-cuani garo. Makkeda macuani. Tapi makkeda iro tauwe, iya ko mite umuru'na tu yanu makkukue, najello'ni iro tauwe, iya ko tite umuru'na iro ye, de'pa nengka muangkalinga, de'pa nengka yengkalinga karebe, de' nengka wite mata, ettaku nati sibawa, de' nengka wite marumah sakit. Ti madising. Jaji iro ya la cuccung. Utanai toni. Makkedaka aga napake nakkuaro. Jaji iyaro napau ye. Sekarang beliau sudah jadi bupati, Pak. Orang ini menjadi bupati di salah satu kabupaten di Sulawesi Selatan. Tidak usah saya sebutkan di mana. Hari ini masih duduk menjadi bupati. Dia sampaikan, Nah, iyako mitaka timadisi makkukue nae, de toje tu nassabari nasaba pabbura de. Tapi engka pabburaku tenrita mata. Iyanaro wala adisi-disingeng. Makkedaka aga iro pun. Makkeda misseng moje tu nasenna. Iyana melo mattoddo tauwe majasika. Pa degaga tau pau-pau kanjaka, maja maneng aje. Tapi iro tempoku tudang, alhamdulillah. Salama tudang ana, sininna iro tau wissengngi pura pau-pau jaka yang memberikan keburukan, memberikan statement-statement buruk untuk saya. Alhamdulillah. Napatudang Puang Allah Ta'ala na. De'gaga cedde bakke-bakkena peddi atikku kuro tuwe pura pau-pau jaka. Lawisseng makkeda iya bali bellae, iya tau jae. Tapi willau metokko Puang Allah Ta'ala, e Puang, aja tapunroi abaccingengnge ilalenna atikku. Mage tennapodo atikku madecengngi, caikku cinampa'e, mancaji passidakkei lao ri imanenna rupa tauwe pappure solangi pappenedding. Nanya kami itu mancaji passidakka, Pak. Maafnya itu dia niatkan menjadi sedekah. Maka alhamdulillah Allah merawat beliau sampai hari ini sehat walafiat. Rumusnya cuma satu, Pak. Timasalewangi pappenedding to, ri sesena to pura engka gau bawang, Pak. Mereka yang punya hati yang lapang, mereka yang punya hati yang luar biasa, mampu memberikan maaf terhadap orang-orang yang pernah menyakiti. Makanya Allah mengatakan, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Na iyatu, Pak, to magala'e maddampeng, mabbere addampeng, majeppu iyanatu sitongeng-tongenna, Pak, mancaji laleng nassabari nawedding mareppe tauwe ri daraja itellae to mitau ri Puang Allah Ta'ala. Maka ciri-cirinya orang bertakwa itu, Pak, adalah siapa? Mereka yang mampu memberi maaf terhadap orang-orang yang pernah zalim terhadapnya. Tennapodo napancajiki Puang Allah Ta'ala saisai atanna, iweddingngi simata bukkarengngi laleng addampeng padatta rupa tau, Pak. Kalaupun kita tak punya harta untuk berbagi dan bersedekah, semoga kebaikan-kebaikan kita akan menjadi sedekah, entah itu tutur kata dan perbuatanta. Kalaupun seumpama kita pun tak mampu, maka jadikan kata maaf itu menjadi sedekah yang luar biasa di sisi orang lain, Pak. Tapabbiasai aleta untuk simata pakatuo-tuoi assiammase-masengetta, Pak. Nasaba magai, iyako madeceng assiammase-masengetta, insya Allah mamase to itu Puang Allah Ta'ala ri idi. Makanya Nabi mengatakan, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Iyako engka to melo simata yakkamaseiwi ri Puang Allah Ta'ala enrengnge ri siaga eganna pa ri langi'e, maka akkamaseki ri padatta rupa tau. Maseta ri padatta rupa tau, Pak, mancaji lalengngi nassabari namase tokki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana kapangnge sempat rampe-rampengki ilalenna iye subue, napodo pada engke napabbarakka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Napabbarakkai sininna resota, Pak. Napabbarakkai sininna tetti pusatta. Nasimata ipucenningeng ati papole pappideceng. Naipasagenangeng nawa-nawa, Pak, untuk simata maddampengi padatta rupa tau. Jadilah pemaaf dan jangan jadi orang-orang yang senantiasa menghitung-hitung kebaikan kepada Allah. Jangan pernah hitung kebaikanmu kepada Allah. Jangan pernah kau senantiasa tunda beri kata maafmu terhadap sesama. Karena sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu adalah kebaikan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ada tongengngi pole jello simatani Puang Allah Ta'ala. Sininna werekkada tappasalae pole ri alena to mabbicarae. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.